eDoni Research Institute phantsi kwe-Department of Agriculture, yi-research institute apho yonke into yakwa-agriculture eresearchwayo. One, kuresearchwa kude kukhangelwe amanzi la abantu bawasebenzisayo ukulima, indlela acoceke ngayo for izityalo, ajongwe naba akulungele na. Okwesibini, ukhangelwe umhlaba, utestwe lo uzawulima izityalo ezilinywayo uba unjani na. Oko ke sikwenza mahala okanye free of charge. Siphinde sijonge ne-feed le yezilwanyana okanye yemfuyo ukuba izidlo okanye ezakhamzimba ezifakwe zikangakanani na. Sinee-laboratories ezizintlobo ngeentlobo eyokujonga ii-crops okanye izityalo uba zinjani, neyojonga uhlobo abantu abathengisa i-essential oils phantsi kwee-herbs abazilimayo abantu, sijonge ubungakanani bazo. Ne-alcohol le eyona nto ibalulekileyo into yobana naxa abantu besebenzisa utywala okanye i-alcohol bazi uba umlinganiselo ungakanani na. Kodwa kwezi sezijongiwe apho kwilaboratory yalapha zatestwa, ufumanisa uba noko umyinge ushiyana kancinci. Abantu funeka bazi uba iDoni le yi-institution ye-department yokujonga kakuhle ukuba izinto zilolu hlobo zilulo. Iza kuncedisana nabalimi ke abalimayo ukuba bakwazi ukuproduce ekuqondweni phezulu, bakwazi ukufumana imali. Zininzi ke iintlobo ngeentlobo ezithestwayo apha that communities are not aware of this research institute. Even those that are aware of the research institute, they don't know what does this institute offer to communities. So sihosta le event ngokuba abantu must be aware and know that we've got this research institute, which is more popular, in fact, in the African continent. It's the most important research institute up in South Africa. So sifuna abantu bayazi babahleli nolwazi olukhulu apha, mabalusebenzise because ulwazi lukarhulumente. Encourage you to take agriculture as the field or career, because one, agriculture is the backbone of this province because we've got land. Secondly, if they do that, as they are fighting poverty, at the same time they will be creating jobs. They will be employers instead of being employees. So I don't want them to study for them to apply for jobs, but they would rather create.